Morten oli alati tahtnud mustkunstnikuks saada. Ta teadis seda hetke, kui nägi, kuidas tõeline mustkunstnik kübarast jänese välja tõmbas. Ühel päeval otsustas Morten ise trikke harjutama hakata. Ma pean nägema välja nagu päris mustkunstnik, arvas Morten. Ta pani selga keebi ja võttis kätte võlukepi. Siis pani ta pähe kõva kübara ja hakkas peale. Ta nägi kõvasti vaeva, aga trikid ei tahtnud kuidagi õnnestuda. Abrakadabra, hüüdis ta, aga pillas siis kogu kaardipaki põrandale. Alakasham, ütles ta, aga pillas siis maha mündi, mida ta püüdis parajasti minema võluda. Ta suutis isegi rätikutest lindi sassi ajada, mille peal hakkas ta õde koridoris iitsitama. Kui koolis kuulutati välja talendiõhtu, teadis Morten kohe, et ta tahab kaasa lüüa. Ma tahaksin kangesti mustkunsti näidata, mõtles ta. Aga mis ma siis teen, kui mind välja naerdakse? Õhtul superkangelase koomiksit lugedes tuli talle aga suurepärane mõte. Ma kannan esinedes maski nagu superkangelane, arvas Morten. Siis ei tea mitte keegi, et see mina olen, kui mul trikid välja ei tule. Morten asus tööle. Ta lõikas papist välja maski ja värvis selle kuldseks. Kui mask valmis sai, harjutas ta oma trikke, kuni need hästi välja tulid. Talendiõhtu saabudes tundis Morten, kuidas ärevus ligi hiilib. Ta pani maski ette ja vaatas, kuidas sõbrad laval laulsid, tantsisid ja nalju rääkisid. Publik plaksutas vaimustunult ja kui lõpuks jõudis kord Morteni kätte, värisesid ta käed nii väga, et võlukepike püsis tal vaevu käes. Morten hingas sügavalt sisse ja astus lavale. Esimene trikk laabus kenasti ja ta võlus varrukast välja lillekimbu. Vaatajad plaksutasid ja Morten tundis ennast juba kindlamalt. Järgmisena lennutas ta õhus kaarte ja võlus minema rätilindi. See salapärane mustkunstnik on palju parem kui minu vend, sosistas Morteni õde oma sõpradele. Viimase trikki tegemiseks võttis Morten peast torukübara, keerutas selle kohal võlukeppi ja lausus võlusõnad. Siis pistis ta käe kübara sisse ja tõmbas selle seest välja valge mängujänese. Publik plaksutas, hõiskas ja trampis tunnustavalt jalgadega. Hurraa, bravo, hüüdsid nad. Morten oli väga rõõmus, et tema trikid õnnestusid. Nüüd ei pea ma ennast enam maski taha peitma, mõtles ta. Morten kummardas ja tõmbas maski eest. Publiku vaimustusüüded muutusid veelgi valjemaks. Pärast esinemist tuli Morteni õde teda õnnitlema. See oli lausa maagiline, Morten, kiitis õde. See on ju väga sobiv nimi mustkunstnikule, hüüatas Morten. Tänasest alates kannan ma nime Maagiline Morten.